Щибаб жо гӀемерлъанагӀан, гӀадат буго учузлъулеб. ГӀажаиблъи адаб кинаб, гӀемерлъидал хиралъулеб. ГӀадан ракьа-гьаналъ гуро панзидаса ватӀалъулеб, лъикӀаб квешалда гӀуж базе гӀакълу-тадбир къваригӀуна. Эбел-инсул адаб цӀуне, цӀикӀкӀаразул хӀурмат гьабе. Ццин бахъун дулъ вигъарасде гъоркье тӀаде ваккун кӀалъай. Адаб буго гӀадамасул гӀумру берцин гьабулеб жо, живго вахчун вукӀаниги, халкъалда гьев вихьулеб жо. Дулъ гьечӀеб рецц гьабунилан, воре, гьелдаса мун вохуге. Бугеб гӀайиб рехсонилан, вихха-хвачунги лъугьунге. КигӀан уяб букӀаниги, мунго дуцаго веццуге. Дун, дир, дицайилан цӀекӀал рагӀаби рицунге. Халкъалдаса тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабизе лъугьунге. Вортани бохлъул унтулеб, борхалъудеги вахунге, дуда баццизе кӀолареб, кӀалтӀуге рагьуге дуца. КӀалалъ бичизе кӀолареб, гарацӀги бухьунге дуца. Мун лъаларев чи гурилан кутак бихьизе гьабуге, бихьилин, рагӀилин абун, гӀадамазе хӀинкъи кьуге. ГьитӀиназулъ кӀодо вукӀа, кӀудиязулъ недегь вукӀа, хъизан-лъимал тарбия кьун, тадбиралда ругьун гьаре. Гаргаде гӀарац батани, гӀинтӀамун чӀей, месед ккола. КӀалдиса араб рагӀиялъ ахирги мун лагълъун ккола. Воре, гьудуласда божун, дуца загьруги гьекъоге. Къаникь бетӀер щапизегӀан тушманасдаги божуге.